Komandu PNTL Munisípiu Dili sei kria programa fó treinamentu ba KPK no seguransa voluntáriu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, informa ba jornalista sira, iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Nia hateten, programa treinamentu ne'e presiza hala'o liga ho problema ne'ebé sempre mosu iha bairru-bairru, tanba ne'e, hakarak Dili hakmatek, Komandu Dili sei fó treinamentu ba membru Konsellu Polísia Komunitária, KPK, ho seguransa voluntáriu, atu nune'e asegura bairru sira ne'ebé sempre mosu konflitu. Komandu PNTL Munisípiu Dili mós identifika ona suku neen mak sei hetan uluk treinamentu, nune'e bele hamutuk ho polísia hodi hatene tarefa servisu KPK no seguransa voluntáriu nian. Kona tinan ida-ne'e mós ita husi Komandu Munisípiu Dili, ita iha programas ba treinamentu ka formasaun ba iha KPK no mós seguransa voluntáriu. Ita identifika ona suku neen, hanesan suku neen ne'e ita foti husi Dom Aleixo, Bairru Pité, Comoro, mak ita identifika ona. I depois mai fali Eskuadra Vera Cruz ninian, mai fali Nain Feto, ho Metinaro, Cristo Rei, ita foti suku ida-idak. Iha suku neen, ida-ne'e maka etapa primeiru, ita atu retreinamentu ka formasaun ba KPK i no mós seguransa voluntáriu, para atu nune'e sira hamutuk ho polísia para sira bele hatene tarefa servisu KPK ninian mak ida ne'ebé, servisu seguransa voluntáriu nian mak ida ne'ebé, atu nune'e ida-idak hala'o ninia servisu. Atu hamutuk ho ita-nia OP, xefe suku sira, atu haree problemas, hodi identifika problemas sira ne'ebé mak mosu iha bairru ka iha suku laran ne'e, para atu nune'e ita bele fó solusaun ba problema sira. Ita fulan Maiu ne'e ita bele hahú ona suku balu, ita bele hahú ona para forma ona ka KPK sira, reativa ona KPK sira ne'e para sira bele haree ona sira-nia servisu. Iha KPK ita depende haree ba ema ne'ebé mak responsabilidade ka influensiadu iha suku laran. Ema bolu Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, konsellu ida ne'ebé maka iha fatin para atu buka hatene abut husi problema sira-ne'e hotu, identifika para atu nune'e sira bele fó, tanba ita sei formasaun, ita sei fó formasaun ba sira, oinsá mak sira bele buka hatene kona-ba problema sira-ne'e. I oinsá sira identifika ona, sira halo analiza ona ba problema sira-ne'e, oinsá mak sira fó solusaun ba problema sira-ne'e. Sira iha komandu ita esforsu maka'as para ita bele prepara kamizola ka sira ba sira para atu nune'e sira bele fó korajen ka fó ba sira para sira atu nune'e bele kontinua servisu ho, iha, konta, sira mós servisu ho di'ak. Ita-nia fasilidade mak ida-ne'e, ita apoiu maka kamizola sira. Maibé ita tenta esforsu hela. Komandu ita tenke atu prevene ba krime, ita tenke uza meius oioin ne'ebé mak ita halo. Ita liuhusi patrullamentu, ita liuhusi patrulla ain, ita halo diálogu. Ne'e hotu parte ba prevensaun. Mas la to'o, ita kria tan grupu-grupu sira ne'ebé maka bele kontribui ba halo prevensaun. Ne'e mak ida bele liuhusi seguransa voluntáriu, liuhusi KPK. Seguransa voluntáriu hamutuk ho ita-nia OP sira, sira kalan, sira bele la'o tama sai bairru, bairru sira-ne'e para atu bele halo prevensaun. Komandu garante katak reativa KPK ho seguransa voluntáriu, bairru sira sei hakmatek, no PNTL sei esforsu maka'as hodi fó farda ba sira, bainhira hetan ona treinamentu husi Komandu PNTL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.